Codziennie, gdy Kubuś otworzy już oczy, podziwia z zachwytem ten widok uroczy. Wokoło 100 domków, a w każdym ktoś siedzi. To misia sąsiedztwo, to misia sąsiedzi. Sąsiedzi kudłaci, pierzaści i łysi, niektórzy chichoczą, a inni są cisi. Nie wrzeszczą, nie nudzą, są mili, a przy tym Puchatek uwielbia im składać wizyty. Hu hu, ho ho, uwielbia to. Gdy budzi się ranek i słonko już wschodzi, Puchatek dookoła sąsiedztwo obchodzi. Pomoże posprzątać, tam znów z kimś pogada, a z każdym choć chwilkiem mu spędzić wypada. Jest bardzo zajęty, aż puchnie mu głowa. Dziś rano z tygryskiem zamienił 3 słowa i pobiegł na łączkę, gdzie dom rośnie duży. Tam właśnie odbył się piknik kangurzy. Ploteczki i berek, turlanki na trawie. Miś spędził poranek na świetnej zabawie. Na koniec wziął sobie kanapkę z koszyczka i pobiegł, by zdążyć na czas do króliczka. W ogródku jak zwykle jest pracy bez liku. Wystarczy dla misia i 7 królików. A królik był jeden okropnie zmęczony, więc miś mu pomógł wypielić zagony. Minęła na pracy godzinka i druga, Puchatek już ziewa i oczko mu mruga. Coś w brzuszku mu burczy i pragnie obiadu. Już czas, by odwiedzić następnych sąsiadów. Obiadek u Krzysia to frajda dla misia. Tym bardziej, że Kubuś nie widział go dzisiaj. I jak miło jest wspólnie się miodkiem pożywić, gadali więc, jedli i byli szczęśliwi. Gdy Kubuś i Krzyś napełnili już brzuchy, miś pobiegł za rzeczkę, gdzie żył kłapałuchy. Osiołek jak zwykle był strasznie ponury. Martwiły go wszystkie błahostki i bzdury. Rozmyślał o deszczu. Na pewno znów spadnie. O miodzie w garnuszku. Za mało go na dnie. O własnym ogonku. Na pewno się zgubi. I o przyjaciołach. Ach, nikt mnie nie lubi. Przez 4 godziny nasz miś robił miny. Udawał prosiaka i mysz i pingwiny. Zaśpiewał, fałszując, 2 piosenki wesołe. I wreszcie uśmiechnął się smutny osiołek. Puchatek popędził do dziupli, gdzie sowa czekała na misia. Już była gotowa. A na co? Na spacer i na miodobranie. Przez las podreptali pod wiąz na polanie. Mieszkały tam pszczółki, co miód gromadziły. Czy mogę wziąć troszkę? Ach tak, misiu miły. Choć pszczoły miodowych złodziei nie znoszą, to chętnie częstują tych, którzy je proszą. Więc z pełnym garnuszkiem popędził Puchatek do kogoś, kto z dala różowiał jak kwiatek. Prosiaczek na niego już czekał w ogrodzie. I resztę wieczoru spędzili przy miodzie. Przy miodzie z sąsiadem najmilej się siedzi. Niech żyje sąsiedztwo, niech żyją sąsiedzi.